Haleluya, shawng ngwi pyaw kabu gara a lu ai chyeju hpring tsup ai manap nhtoi rai sai, Karai Kasang a chyeju hkam la lu ai, dai ni ndai ahkying dan du hkra rai nga ai, anhte asak hkrung lu ai, lu lu sha lu ai, mahkra Karai Kasang a chyeju re. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn na matu galoi n malap ga. Rai yang gaw, dai hpaw anhte rau sha, Karai Kasang a mungga hte n-gun chyawm la na matu, ga baw hku na, mangkang kap ai masha hpe Yesu shamai ya ai, ngu ai ga baw hte anhte rau sha n-gun chyawm la ga. Rai yang e, shawng nnan Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Marku laika daw kaba 5, kaji 12 hte 13 hpe hti na, lang mi na mare langai mi hta shi nga nga yang, yu mu, hkum ting mangkang kap ai masha langai mi nga ai. Dai wa gaw Yesu hpe mu jang, dingyawng dagup nna, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe san pra ya lu na rai nga ndai, ngu nna hpyi nem wu ai. Yesu gaw lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, Ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu, ngu wu ai. Shaloi jang, dai manggang shi kaw nna pru mat wa ai. Asak hkrung ai mungga re, na la ni a ntsa Karai Kasang matut na jahpaw jahprang ya u ga. Rai yang, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni ndai hta anhte hpa baw hpe sharin la na ta, nga yang e, dai ni anhte ndai mungga kaw yu shaloi, hpa baw hpe mu lu ta? Mangkang kap ai masha hpe mu lu ai. Dai gaw, mangkang kap ai masha gaw dai ahkying aten hta masha jahpan n bang ai re. Masha hte tsan ai shara de, htau mare shinggan de tawn da hkrum ai ni re, masha yawng kabai da hkrum ai ni re, mangkang kap ai masha ni hpe. Rai yang, dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, anhte a mu lu ai lam hpe yu nna, anhte a gawng shingyan ni hpe yu nna, masha law law wa gaw nang hpe nyeng n nawn ai, nang hpe e n gawn n sawn re ai, nang hpe shingdu kayin ai, nang hpe kabai kau ai zawn re ai aten ni, law law anhte kaw hkam sha na re. Rai yang, ndai hta mangkang kap ai ngu gaw, mangkang ngu gaw, yawng hkum ting e, shi na shi kau ngwi ngwi yawng hpye na ma, htum ma wa, hpang jahtum si ai. Dai zawn sha, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, dai manggang ana zawn rai nna, anhte hpe kau ngwi ngwi machyin ai, kau ngwi ngwi anhte na asak hkrun lam hpe hkrat sum mat na matu jahten sharun ai lam ni law law dai ni mungkan hta nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte hkam sha ai, myit n pyaw ai lam ni gaw, dai ni anhte hpe kalang marang hkrat sum shangun ai lam ni mung byin daw chye re. Rai yang e, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, mi sha tsun sai, masha ni anhte a gawng shingyan ni hpe yu nna, mu lu ai maka kumla ni hpe yu nna, dai ni anhte hpe dawdan ai, anhte hkrum na re, hkam sha na re ai. Dai ni ngai na asak hkrun lam hta mung, dai hku sha lai di wa ai, hkam sha wa ai. Rai timung, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mi gaw, myit n kaji ga, myit n daw ga, Yesu nga ai. Anhte hpe karum ya na Yesu nang hte ngai hte galoi mung rau nga ai. Dai ni anhte byin taw nga ai mayak manghkang ni, anhte hkrum sha taw nga ai tsin-yam ni, anhte hkam sha ra nga ai lam ni mahkra, Madu hpang de anhte sit shang wa ga. Madu hkraw yang, anhte na hkam sha taw ai, anhte byin taw ai, anhte hkrum sha taw lam ni mahkra gaw, asan sha mai sai wa na re. Ndai ten hta, mangkang kap ai masha wa gaw Yesu hpe mu jang, Madu e, nang hkraw n yang gaw, ngai hpe san pra ya lu na rai ndai, ngu na hpyi nem ai. Hpyi nem ai. Yesu hpe mu ai hte shi Yesu hpang de sa wa ai. Dingyawm dagup nna, Yesu kaw shi dingyawm dagup nna shi hpyi nem ai. Shi hkam sha taw nga ai, shi byin taw nga ai ndai manggang ana, Madu e, nang hkraw yang gaw ngai hpe mai shangun na re. Karai Kasang kaw hpyi ai shaloi, Karai Kasang kaw sit shang wa ai shaloi, Karai Kasang kaja wa shabyin ya ai lam hpe dai ni hkam la lu re. Dai majaw, anhte na asak hkrun lam hta mung, dai ni anhte byin ai, anhte hkam sha ai, ndai manggang ana zawn rai nna, anhte a asak hkrun lam, anhte a prat hpe hkrat sum shangun ai manghkang ni, mabyin ni, hkam sha ra ai lam ni, hkam sha taw nga ai lam ni, law law nga na re, langai hpra kaw nga na re. Manang ni chye ya lawm ai zawn, n chye ya mung lawm ai, dinghkrai sha, hkam sha yak taw lam ni law law lawm ai. Yang gaw, ndai lam ni mahkra hpe Yesu hpang de dingyawm dagup sit shang nna, Madu kaw hpyi nem ga, Madu kaw sit shang ga. Dai aten hta Yesu gaw lata ladawn nna shi hpe ahtawk let, Ngai hkraw nga nngai, Dai zawn sha, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw shi kaw sit shang wa yang, shi kaw hpyi nem wa yang, shi kaw dingyawm dagup nna sit shang wa yang, shi anhte hpe karum na matu jin jin re. Manggang kap ai wa Yesu hpang de sit shang wa ai. Kaja wa Yesu gaw baw rai, hkraw ai da, ngai hkraw ai. Yesu gaw, ngai hkraw nga nngai, san pra wa nu, ngu na shaman ya, kyu hpyi ya ai, karum ya ai. Dai shaloi jang nan, hpa baw rai, manggang shi kaw na pru mat wa ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte langai hpra mung, Karai Kasang hpang de sit shang wa nna, anhte kaw byin ai, anhte hkam sha ai, Myen ga de gaw ashi ashi tai, byin yang byin ai hte maren asan sha makoi magap da lam n nga ai sha, Karai Kasang hpang de dingyawm sit shang let, anhte Karai Kasang kaw lajin ai rai yang, Karai Kasang gaw anhte hpe karum ya na re. Yesu hte hkrum yang, Yesu galaw ya yang, ya jang, dai ni anhte hkam sha taw nga ai, anhte byin taw nga ai, anhte byin mayu ai, anhte myit kaji myit garen ai, myit taw myit hten taw lam ni mahkra, anhte kaw na pru mat wa na re ai. Anhte kaw gaw mai kaja ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai lam hpe hkam la lu na re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni manggang kap ai masha hpe Yesu shamai ya zawn, nang hpe mung Yesu shamai ya mayu ai. Manggang kap ai masha wa hpe Yesu karum ai zawn, nang hpe mung Yesu karum ya mayu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni Yesu hpang de sit shang wa na, Karai Kasang hpang de sit shang wa na matu, lagaw n nik yan ga, lawan wan anhte sit shang wa ga. Yesu hpang de nang lawan wan du rai yang, lawan wan ban sa lu na, lawan wan sit shang rai yang, lawan wan Yesu a karum ai lam hpe nang hkam la lu na, nang htingnai taw jang chyawm me gaw, nang htingnai hte maren hkam la lu na re. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta, dai manggang ana zawn rai nna, hkam sha yak ai, hkam la yak ai lam ni, byin na re, hkrum na re, rai timung, myit n kaji ga, Yesu hpang de sit shang wa ga, Yesu gaw nang hpe ngai hpe karum ya na matu, jin jin re. Dai majaw, anhte langai hpra Yesu Hkristu a karum ya ai chyeju, shamai ya ai chyeju hpe langai hpra gaw hkam la lu u ga, mungga hte n-gun jaw dat ai yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga.